Oh, benai, oh, benai, fe fyddai di'r hewi'n gorn. Bore wedyn, fe fu'r glanhawr yn cynna tân, tra roedd Thomas yn hipian cysgu, a'r gwres yn lledu drwyddo. Dal I gysgu roedd Percy a Toby, cafodd Thomas syniad sydyn. Ddangosa iddyn nhw, meddyliodd. O gwnaf, does dim rhaid I mi gael gyrwr. Fe sleifiau I allan o'r sied, sefyll yn stond, a roi chwyd uchel i'w deffro nhw. Meddyliodd I fod yn glyfar dros ben, ond mewn gwirionedd, y glanhawr oedd wedi cyffwrdd ar ger mewn camgymeriad, dyna pam roedd o'n symud. Roedd o eisio roi chwyd, ond allai o ddim. Roedd o eisio stopio, ond allai o ddim. Dim ond rwlion I flaen o hyd. Be nesa, meddyliodd. O, dac o dir gorsaf feistr. Roedd hi'n amser brecwast yno. Brensiach y bratia, meddai Thomas, gan gael y gael. Siglodd y tŷ nes fod y gwydr yn deilchion, a phlastar ym mhob man. Erbyn hyn, roedd Thomas yn ddail I gyd, a roedd o drwy'r ardd, syllodd yn fyd ar y llanas. Straffagliodd Percy ymlaen heibio'r pentrefi ar yr arfordir ac I ganol y wlad. Roedd yr afon yn codi'n gyflym, gyflym. Fydda'n dda gen I to'n I medru gweld, fydda'n dda gen I to'n I medru gweld, gwynodd Percy gan frwydro'n erbyn y glaw. Ond roedd mwy o helynt I ddod. O, hisiodd Percy, mae'r dŵr yn tasgu ar yn hân I. Bu'n rhaid I yrwr Percy a'r taniwr fynd I chwilio am fwy o goed tân. Y gymryd I pyn o goed y llawr na sgweled I'n dda, meddai'r taniwr wrth y gard. A fi'n o newis gribo'r llawr bora yma, cwynodd y gard, yn rhoddodd help llaw iddyn nhw ar union. Di. Tŵt, meddai Thomas, lol mi lol. Rydw I'n mynd yn iawn, rydw I'n mynd yn iawn. Mae'n well heb sŵch eira, mae'n well heb sŵch eira. Rhythrodd yn hi I mewn i'r twnel. Ond aeth ar I ben I drafferthion. Hen eira gwirion, chwythodd Thomas. Dwi'n sawnd. Yn ôl, Thomas, yn ôl, bleiddiodd y gyrwr. Ond roedd yr olwynion yn troi yn ei hunfan, allai o ddim symud cam. Rhedodd y giard I chwilio am help, a gath pawb arall at I glirio'r lein. Ond roedd mwy a mwy o eira'n llithro'i lawr o hyd, nes claddu Thomas bron. O, benai, o, benai, fe fyddai di'r hewi'n gorn. Daeth y rheolwr tew. Da iawn chi, Toby a Percy. Yna trodd a James. Fe fyddai ti'n ddiofal iawn, dwi'n syniad ati. Ach, a fi a molwg, hyd y lanhau ar unwaith. Ac fe gaeth Toby got a bind newydd. A Henrietta hefyd, sir, sgwlwch yn dda? Wrth gwrs, Toby. O, diolch, sir, fe fydd wrth I bodd. A syllodd James yn drist wrth I Toby bwffian I ffwrdd gyda'r newyddion da. Trycia neu gerbydau? Trycia, meddai'r gyrwr. Trycia, meddai Gordon. Yr oedd yn methu codi stem, a bu'n rhaid cael Edward I wthio i'r trofwr I wynebu'r ffordd iawn. Allai ddim, allai ddim, cwynau Gordon. Tyd yn dyflaen, tyd yn dyflaen, pwffiau Edward. Roedd ar y trofwr o'r diwedd, ac erbyn hyn, roedd y tân yn dechrau magu gwres a chodi stem. Ond nath neb arall diolch yn iawn iddi, sylwodd James a Henry.
Yn hollol, meddai Thomas. Be am gael parti nadolig iddi, awgrymodd. Roedd pawb yn edrych ymlaen, a'r gyrwyr yn gobeithio y byddai'r rheolwr tew yn cytuno. Fe wnaeth, wrth gwrs. Roedd pawb yn dadlau'n brysur, pan ddaeth yn newydd drwg. Y rheolwr tew oedd yno. Mae'n eira mawr, cyhoeddodd, a Mrs. Siriol yn methu symud cam o'r tŷ. Mae rhaid i Toby fynd i'w hachub, a tithau hefyd, Thomas, neu fi na ddim parti. Nid arna ti oedd y bai, Edward. Wyr y ddau na ddim byd am wartheg, mae'n amlwg. Yna, un diwrnod, roedd Gordon yn rhuthro trwy orsaf Edward. Pup-pup, gwylia'r gwartheg, brysiwch, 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 pwffiodd Gordon. Cymardi bwyll, cymardi bwyll, gwyna'r tryciau. Pedair lein yn syth ymlaen, gyda ffont yn y pellter. Fe welai Gordon rhywbeth ar y bont. Fe welai'r gyrwr o hefyd. Aros, Gordon, meddaf hwnnw, a dechrau arafu. Oedd sylw Gordon. Dim ond bywch. Siw, siw. Chwarddodd y gyrwr wrth esbonio iddo. O, diar, meddai Percy. Ffwrdd â ni cyn nhw'n gweld ni. Ond rhi hwn, fe welodd Gordon y cyfan. Y noson honno yn y shed, bu hwyl fawr wrth sôn am y signal yma a'r signal arall. Ond oedd Percy ddim yn chwerthin. Mae o'n edrach yn ddigon di'n iwad a hawdd i'w drin. Be am gael dipyn o hwyl? Roedd pob man yn fwg i gyd. Gwylltiodd Percy, ond chymrodd Duck ddim sylw. Ond nhw'n siŵr o flino. Ydyn nhw'n dydri yn di fel gwas bach, Percy. Ydyn ma nhw, atebodd Percy. O'r gora, meddai Duck. Wni be nawn ni. Sibrydodd rhywbeth. Aros di. Wythodd y taniwr efo'r tân. Dal ati, Percy, gwyddodd y gyrwr. Da ni bron a mynd ar y blaen. Goddha, goddha wir. Welodd signal yn y pellter, yn ei rhybuddio e bod y nesu at yr harbwr. Chwyd, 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 brec os gwelwch chi'n dda, giard. Dechreuodd y gyrwr a rafu'r tren. Ac yn raddol, wrth dynhau'r brec, daeth ei siwrna i ben. O, diar, cwynodd Percy. Da ni di colli ras. Dringodd y taniwr i ben to'r caban. An foesgar, meddai Gordon. An faddeuol, meddai James. An i o ddefol, meddai Henry. Rhaid roi stop ar hyn. Byr trin trafod y mater. Y fo ddechreuodd, meddai nhw. Felly, fe wnawn ni na yr un fath iddo yn ta. Roedd Duck wedi blino'n lan. Roedd wedi diodda traffath gyda'r tryciau. Fe byddai'n braf yn y shed. Ond safai'r tair injan yn ei ffordd. Wwsh! Cadw draw.
roedd y tryciau gwirion wedi cnocio'r giard o'i fan a i adael ymhell ar ôl wedi ddochwi bannu'r rhybydd. Ond doedd â'n hw yn malio dim. Roedd â'n wedi cael modd i fyw. Helo na, meddai Duck yn gwrtais. Os mae bobl? Wel, mi roedd ma, meddai'r barbwr, cyn i ti dychryn o'i gyd. Aros di, meddai wedyn, a gorchuddio wyneb Duck mewn sebon siafio. Duck, druan. Roedd Thomas wrthi'n helpu dynnu'r tryciau pan gyrhaeddodd yr reolwr tew. Roedd y fan frec yn yfflon. Neidiodd y gyrwr a'r taniwr yn glir, ond fi Percy, druan, ddim mor lwcus. Rannoedd, cyrhaeddodd yr reolwr tew. Er bod Toby a Desi wedi bod yn helpu i glirio'r llanast, roedd Percy yn dal yn unfan. Does dim amdani bellach, ond gadael i Toby a Desi redeg y lein fach, yr wyt ti wedi achosi penbleth, Percy. Ddrwg i ni, sir. Fe gei di aros yn dy unfan nes y byddwn ni'n barod. Fe fydd hynny'n wers i ti gobeithio i gymryd mwy o ofal efo tryciau. Aeth y dynion i weld beth oedd yn bod. Roedd tipyn o waith i wneud. Un o'r pinna wedi torri, Edward, eglurodd y gyrwr. Roedd yn rhaid tynnu'r bar hyar rhwng yr olwynion. O, mae golwg hen ffasiwn iawn yna ti'n mynd i ofn. Felly di fynd yn dyflaen, tybed. Mae rhaid ni gael y teithwyr adra heno. Fe na i'n ngora, meddai Edward yn ddewr. Pwffiodd a ffynnodd a'i holl nerf. Ond rhithrau'r olwynion yn ôl o hyd a dod dim posib cychwyn y tren. Dalu ar teithwyr i gwynt, ond cafodd y gyrwr, y taniwr a'r giard, syniad da. Fe chwalodd Percy'r drol yn nyfflon, a chododd cwmwl o galch i'r awyr. Pwffiodd Percy'n i flaen i'r signal nesaf. Ac eglurodd y gyrwr beth oedd wedi digwydd. Gadewch i'r cyfan i mi, meddai dyn y signal. Ond mae well i chi lanhau dipyn ar Percy, mae'n edrych fel ysbryd. Gwenodd Percy'n slei. Be am smalio mae ysbryd ydw i, a dychryn Thomas. Gawn i weld pwy fydd yn hen fabi wedyn. A ddawodd Toby helpu. Pawb yn aros amdano yn yr orsaf. Pawb yn cwyno bod Thomas yn hwyr. Ta welwch, bloeddiodd reolwr tew. Mae Thomas wedi cychwyn adre, ond mae'r polion telegraff i lawr. Chlwson ni ddim gair a mae'n rhaid i fod o ar golf. Roedd pawb wedi newid i can ac yn poeni am Thomas erbyn hyn i ffwrdd â Donald a Douglas i chwilio amdano. Yn sydyn, bu'n rhaid i'r ddau aros o flaen lliwch mawr o eira. Shhh, meddai Donald. Yr ydw i'n clywed sŵn. Och ai, y gwynt, mae'r siŵr, meddai Douglas. Na gwranda, Dygi. Och ai, Thomas, ydio. O tyrdw i'r, na fydd yr hen Indian fach wedi'r rhewi'n gorn. Pan gyrhaeddodd y dynion, roedd yn anodd penderfynu ble i ddechrau. Ond fe ddaeth gyrwr a thaniwr Thomas i helpu. Roedd nhw wedi cael cysgod mewn bwthyn gerllaw. O'r diwedd, roedd Thomas a'r goeden bwysig yn rhydd o'r llywch. I ffwrdd â Thomas eto ar ran olaf i siwrna. Ar ei ffordd yn ôl i'r shed, roedd Gordon eisiau i'w yrwr stopio i fynd i nôl i gap. Hynny beth i ddo bellach, meddai'r gyrwr. Fe fydd yn rhaid i ti fynd i'r gweithdi gael ei newydd. Teimlai Gordon yn flin fel cacwn. Thank you.
Gobeithio fod y shed yn wag heno, chwythodd ffoi hun. Ond roedd pob injan yno'n aros. Sgyn i fawr i ddeud wrth injan heb gap crwn, meddai llais o rwla ti cefn iddo. Dydyn nhw ddim yn rhyw barchus iawn. Gwylia di, Percy, farddodd James. Neu fydd y ddraig yn dylyncu dim dy grynswdd. Sa neb yn ynghoelio fi, cwynodd Percy. Ond efallai mae dychmygu'r draig nes i. Ond yn fuan, sylweddol o Percy mae ni dychmygu nath o. Help, help, gwyddodd Percy. Popeth yn iawn, chwibiannodd Thomas, ac eglurodd ynghylch y carnifal, gyda llaw sydd noson ges di allan, penderfynodd Percy ddeud y gwir wrth Thomas. Wel, Percy, meddai Thomas, illa bod ni'n dychryn weithiau, ond os nad oes annwn ni o'n cyfadda hynny wrth yn ffrindiau, yna da ni'n ddewr hyfyd. Byd i'n ofalus, rhybuddiodd Gordon. Mae'r brynia'n llithrig, ac illa fydda na ti angen help. Dwi'n sanga i ddim yn anhel par fryniau, ti bod James yn biwis. Mae Gordon meddwl i fod o'n gwybod pob affliw bob dim. Yn gynharach, roedd storm wedi sgubo dros fryn Gordon yn chwythu'r dail ar y cledra. Er bod y storm wedi gostegu, roedd hi'n anodd i ddringo'r bryn o hyd. Gwyddai James hyn. Roedd y signal yn dangos i fod yn glir a dechreuodd James fynd yn gyflymach. Lwydda i, lwydda i, pwffiodd. Hanner y ffordd i fyny, dod o ddim mor siŵr. Mae rhaid i mi, mae rhaid i mi. Ond roedd ei olwynion yn llithro ar y dail. Lol, botas, chwythodd Thomas. Y noson hwnnw gweithiodd popeth yn berffaith. Stemiodd Thomas a Percy drwy bob gorsaf yn cadw amser da ble bynnag yr aen nhw. Mewn gorsaf, sylwodd Thomas ar ddyn pryderus ar olwg yn edrych yn oer iawn. Roedd hi colli dre'n adre. Ro'n i reid i chi, cynigiodd gyrwyr Thomas, ond fi ddim yn gyffyrddus iawn. Ti'n gwybod be, James? Beth ti'n smalio dy fod ti'n sal ym mhob man? Beth ti'n symud sycian fama na mynd i'r chwaral yma'n cwfyd rydw ti? Dyna syniad da, cytunodd James. Drycha, dyma Thomas yn dod. Dechreuai smalio'r munud yma. Roedd yn ddrwg gan Thomas i gweld nhw'n edrych mor ddigalon. Codwch eich clona, mae'n ddwrnod bendigedig. Ndi, cwynodd Gordon, ond i di James. Be sy'n bod? Mae o'n sal, atebodd Gordon. Ydi, mae, dwi'n feddwl, meddwl James, dwi'n hanner da. Oed a phoeni, meddwl Thomas yn glen i gyd, helpa i os ti'n sal. Chwarddodd Gordon a James yn slei ar ei gilydd. Roedd y gwaith calad yn gwneud i'w dan losgi'n ffyrnig a theunodd ei daniwr y cols poethion i ddatmer y mwd trewllid. Fe orffenon nhw o'r diwedd. Hwyl fawr, galwodd Toby. Dwi'n siŵr y bydd hi'n iawn rŵan. Tebodd Mavis ddim. Aethar tryciau i'r siedia a sgrialu nôl i'r chwarel cyn gynted fydd ag y medrau. Fel roedd yr eira'n dadmer, roedd nhw'n brysur yn y chwarel drachem. Roedd rhai trenau mor hir, roedd yn rhaid i Mavis fynd tu chwnt i'r groesfan. Nawr am ei chynllun. Biai hi ymhellach i lawr y lein gan neud iddo edrach fe bydau dim bai yn ei hi. Medrwch chi gadw cyfrinach, gofynodd i'r tryciau. Medrwn siŵr iawn, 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 meddwn nhw. Rowch chi hergwyd i mi wrth y groesfan ac addo deud wrth neb i mi ofyn i chi. A ddawodd y tryciau, ond tra roedd Mavis ymaith, cyrhyddodd Toby. Penderfynodd symud y tryciau ei hun. Penderfynodd y tryciau roi hergwyd iddo beth bynnag. Fe gyrhyddon nhw'r groesfan a daeth brecs Toby ymlaen. Dyma'r signal ar gyfer y tryciau. Dyma nhw'n blwyddio. Mlaen, mlaen, mlaen. Roedd James yn meddwl mai fo oedd yr olau ymuno yn y gystadleuaeth. Ond na. Mae Gordon wedi cyrraedd.
gwyddodd y teithwyr. Doeddwn i'm yn meddwl bod ti isio addurno, provociodd Thomas. Doeddwn i ddim, gwrnodd Gordon. Wel, gen ti mae'r siw tora, meddai James. Gytunodd pawb. Yn dawel fach roedd Gordon wrth i fod, ond os efo byth yn cyfadda hynny, Gordon wirion. Defnyddiodd Terence a Trevor raffa cryfion i dynnu Bertie allan o'r mwd. Ddysgydd hyn wers neddwy Bertie, pwffiodd Trevor wrth o'i hun. O'r diwedd roedd Bertie ar y ffordd unwaith yn rhagor. Diolch yn fawr sy'n fachub i o'r mwd, Trevor. Gwenodd Trevor. Roedd ti'n sown go iawn y fyd. Yn oson honno, daeth y person i weld Edward a'i arwr. Diolch i'ch syniad gwych i ynghylch y posteri ddath na ganodd y bobl i'r ffair, da ni wedi codi digon o arian ar gyfer y plant. Roedd Edward yn fodlon iawn, a syrthiodd Trevor i gysgu'n braf yn meddwl am y plant sydd yn cael mynd i lan y môr o'r diwedd. Chwibanodd James. Roedd i gael llon bol, a'i arwr a'i daniwr yfyd. Sylwon nhw ddim nes oedd hi'n rhy hwyr iddyn nhw adael i holl gerbyda ar ôl. Fe wnaethon nhw bopeth o fewn i gallu gisio cael gwared ar gwenyn. I ddechrau, fe roedden nhw dro ar y bwrdd troi yn heb lwyddiant o gwbl. Fe roedden nhw gynnig ar ei golchi ymaith, ond cydiodd y gwenyn yn dynach y mwyla'r gynas James. Yna, fe geisio nhw i mygu nhw allan gan fynd trwy dwnal hir. Ond gwrthododd y gwenyn yn lân am un dymaith. Dim ond un peth amdani, James, meddai arwr. Mi fydd yn rhaid i ni fynd yn ôl i'r berllan i'n ôl cwch gwenyn arall. Siaradodd y gyrwr efo'r gorsaf feistr a dyn y signal, a phenderfynu be i wneud. Yn ddian iawn, roedden nhw wedi rowlio carla'r dryc fflat gyda fan tu cefn. Gwasgodd y chwaraewyr i mewn, a thynodd Stefan y tren yn ôl i'r cae chwarae. Mwynhaodd pawb wylio'r gêm. Roedd hyd yn oed carlawd i ffresio. Dydy hi ddim yn meddwl bod trenau'n hirt bellach. Maen nhw'n iawn yn eu lle, meddai, ac yn mynd i arbar llawer ar olwynion car, Brian. Pwff, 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 pwffiodd Toby yn araf i'r iard. Helo, Toby, meddai'r rheolwr tew. Ti'n drach yn ddigon di i galon. Trist oherwydd y coed dwi, meddai Toby. A Henry, mae ganddo fo feddwl y byd o'r goedwig na, a rwan mae'r rhan ohoni di mynd. Fyddwn ni fawr o dro yn gwella bethau. Gyn i waith pwysig iawn i ti, Toby. Hoffwn i ti fynd â thipyn o dryciau i'r goedwig. Pan gyrhaeddodd y tryciau roedd Toby wrth i fod. Roedden nhw'n llawn o goed ifanc a'r ddyrchog i gyd yn barod i'w plannu. Dyma'r gwaith mwyaf pleserus ges i'r ioed, meddai Toby yn hapus. Pan ath Henry nôl, oedd oedd hi synnu'n arw. Dyna lle roedd Trevor a Terence yn brysur yn helpu'r gweithwyr i glirio'r briga ar boncyffion oedd wedi torri. Drycha, Henry, galwodd Terence. Da ni'n cychwyn eto. Fe fydd y llechwedd yn edrych yn well nag yr ioed gyd i weld. Erbyn hyn, mae Henry'n gweld y coed newydd yn tyfu'n dal ac yn gryf, ac mae'r anifeiliad yn dod yn ôl. Weithiau, mae pob man yn dawel. Ond ar adegau eraill, mae Henry'n clywed dail yn siffrwd neu sŵn aderyn yn yr awyr. Yn aml iawn, mae'n clywed sŵn plant yn chwerthin ac mae o bob amser yn ddedwydd i fyd yma.